Malawi Today. Yes, comrades. Good morning. Amalawi anzanga nonse kumene muli, mwazuka bwanji? Enanso muli bwanji? Comrades, Malawians, we chose a leader. Tinasankha mtsogoleri Professor Arthur Peter Mutharika wa chipani cha DPP. The oldest of the oldest candidates pa 16 September 2025. Malawi yense anali odabwa komanso anali osangalala kuti tachosapo MCP mboma, tayichosapo, koma tabweresanso adade kutenga utsogoleri wa dziko lino after atalephera kuyendetsa bwino boma pakati pa zaka za 2014 ndi 2020. Comrades, Malawians, ndabwera pano lero ndiyankhulepo. My concern is nothing. Boma la DPP zina zikuoneka zikuyenda, mafuta akupezeka, ma blackout inde, zina zomwe zimatisowa zocheperapo nthawi ya MCP, panopa zikukhanga zikupezeka. Mafuta akupezeka, sugar akupezeka, ngakhale mitengo yakwera, koma things are okay. But what worries me most is the absence of the leader, kusowa kwa Peter Mutharika kumene ali ku private trip kwawoko. That's my concern, because we know anasankha anthu anzeru omwe akuyendesa boma, iwo kulibe. Komanso mene timasankha timaziwa kuti adadi sakhala mu office. But my worry is, where is the president? Ndiye chandikhuza, adadi ali kuti? We are not getting any information. Tangochoka kuzisankho and we are less than 200 days. We don't see the president. Of course akhoza kupita ku private trip, komabe as a country we must know. Masiku adusapo ambiri, we are not hearing anything from the president, which is quite worrisome. It's quite anxious. Zinthu zomwe zayamba kutikhumudwisa. Where is the president? We are not doing politics here, sindale ayi, koma tikunena za mtsogoleri wathu. Adade ali kuti? Kumene aliko ali bwanji? Because anawo kunoko, inde tikudya, tikukhuta, tikuona zizikuyenda, koma iwowo kuwaona nkhope yawo pafupi, tikufuna timveko za adadi. Ngati ali kutali, tifuna timveko. Nafe ndife anthu, ukalamba timauziwa, matenda timaziwa, koma tiziwe ngati ziko so that we can put him in prayers wherever he is. Tizapemphera atsogoleri athu. I'm not saying politics here, but this is the real truth. Pali zinthu zina zomwe zikuyenda kopanda adadi sizikumakhala bwino ayi. Inde tikusangalala, koma we need the leader. We gave votes, 3 million plus votes tinapasa adadi ngati Amalawi. Anthu fe tifuna adadi, tiziwe kumene ali. Kali kuchipatala, it's okay. Kali ku holiday, it's okay, but he cannot go to holiday, it's too early, because office ya president imayena kukhala live each and every time. There's no absenteeism in the office of the president. Who is making decisions now? Akupanga ma decision aziko ni ndani? We know I've got the vice president or two vice presidents. Kwama vice president amakhala ndi delegated powers. How is the president delegating his messages to the vice president? Pali zinthu zina zomwe tikuona akupanga vice president, Dr Jane Ansah, koma ntchito yake si yomwe Amalawi ambiri tikuyembekeza, iyo gawa chimanga chani izizi ayi. But we want to know who exactly is making critical decisions kunoko ku Malawi pa 5 years apapa. Who's making critical decisions as of now? Ngati a president sali bwino, it's okay, tiuzeni tonse. Amalawi ndife anthu okondana. Nzathu akamadwala kapena akamangidwa, timapita ku prison kukamuona. Akamangidwa, timapita kuchipatala kukamuona kapena timamuyika mapemphero. Where is our president, adad? That is number one. Number two, I've seen this maminister amene asankhidwa ndi boma la DPP panopa akumayenda mma district. Kani ma familiarization tour akumayenda, komanso the message they're spreading or they're ushering or they're disseminating are the messages of the 5 billion kwacha pa constituency. 5 billion kwacha imeneyi akuitchula kwambiri ma minister. I attended one of the meetings ya Ben Phiri kuno ku, ya Minister Ben Phiri wa local government kuno ku Mzimba last week. I attended the meeting kunoko ku Mzimba kuboma and I was very keen kuti ndimve bwinobwino kuti kodi 5 billion kwacha iyi iyenda bwanji, komanso maboma ayikonzekera bwanji as a councils or as municipal or town councils, as city councils. Kodi 5 billion kwacha imene iyi ayikonzekera bwanji? Comrades, Malawians, it's very interesting and it's very funny. 5 billion kwacha ikutchulidwa iyi, anthu ambiri sanayikonzekera, eh. Ma area development committees, ma village development committees, even azathu ogwira ntchito ma council boma, they're not ready for this money, Ndalama iyi ya 5 billion iyi, a DPP akamayankhula, they must give us details, komanso anene chenicheni chomwe 5 billion kwacha iyi yingayendere bwino, security measures. Koma chachikulu chimene ndaona, ma district councils, they don't have the capacity to facilitate this money, 5 billion kwacha. Ndalama imene iyi yauje naukamba DPP, there is more need of capacity building before this part money goes to the people. Anzathu awawa, ma ministers kapena aboma a DPP awawa, asathamangire ndalama imene iyi kuti ibwere kwa anthu, iyambe kugwira ntchito. They must look at capacity building kuyambira mafumu mpaka akuluakulu ndithu aboma ayenera kuziwa what exactly or how exactly this money is going to be utilized. Otherwise 5 billion kwacha chingokhala ngati campaign tool by DPP kuti ilowe mboma. The 5 billion kwacha imene kunenedwayi, anthu sanakonzekere. Even council officials, they're not ready. Kuno kumzimba, nkhani ama area development committees mpaka leroli sanapangidwe. Ma village development committees, ma area development committees kulibe, and yet mafumu, ma T/A athu kuno kumzimba, they know nothing about how to go about with this 5 billion kwacha constituency development fund. So Malawi, let's not take this big money for granted. Let's not politicize this money ya CDF ya 5 billion kwacha ya DPP. There's more things to do than what we're saying. Anthu ambiri, maboma ambiri sanakonzeke to make use of this money ya 5 billion kwacha. Palibe. Even a minister local government, a Ben Phiri, sakuziwa chomwe akuwauza anthu and is not satisfied. Komanso even a minister athu a Ben Phiri alibe, afunanso nawonso akhale pansi mozama as a minister, asamapange ma time frame oti kumapanga, kumazipangira nthawi kuti nthawi yakuti yakuti tiyamba kugawa ndalama. Ayi, it needs more time ku Capitol Hill, akhale pansi kuiona iyi iyi 5 billion kwacha CDF. Apo b CDF, it will not benefit anyone. Sipindulira anthu ena ndalama, sitipindulira 5 billion kwacha iyi. Our local government, don't rush forcing the councils to come up with a program or to come up with action plans before ku local government, ku ministry of Capital Hill asadakonzeka. Ineme ndikuonera papa, ndalama ya CDF iyi, 5 billion kwacha CDF money, Malawians are not ready to work with this money. Sanakonzekere. There is more need of capacity building and I don't think Minister Ben Phiri can push this the way he thinks as a politician. Never. It will never work. That is number two. Number three, here in Mzimba, kwathu kumzimba kunoko, Mzimba is one of the biggest districts in Malawi, with so many traditional authorities, with so many senior chiefs. Koma chiboma chathu cha Mzimba chachikulu kwambiri, and as a government, ndalama iyi ya CDF iyi Isanayambe kugwira ntchito kuno ku Mzimba, boma la DPP must divide the district of Mzimba. Chiboma chakula kwambiri. With the 5 billion kwacha iyi sizipindula kuno ku Mzimba ayi, being a largest district. Choyambirira kwenikweni ku Mzimba chomwe boma la DPP ingalithandize, division of Mzimba. Aja achoka aja, MCP aja, tinagwirizana nawo Amalawi amene tikukhala ku Mzimba kuti Mzimba tigawe pawiri, patatu or panayi. Mzimba needs about four districts, nde CDF yetikhoza kuyendesa bwino. Koma as it is now standing, the 5 billion kwacha ku Mzimba, it will not work. The district is too big. Zitukuko zina without capacity ku Mzimba kuno siziyenda ayi. Chiboma nchachikulu kwambiri chichi. I attended the meeting ya Minister Ben Phiri. I discovered a lot of shortfalls from Minister of Local Government, from the councils, from the chiefs, mpaka kumafika kuma area development committees ndi ma village development committees. Ndimene Mzimba ali wamkulu, CDF imeneyi sigwira ntchito ayi, unless Mzimba mgawe patatu kapena panayi, failing which Mzimba sikukhala chitukuko. Chitukuko chingokhala basi chiboma chachikulu, chitukuko chingokhala basi vayethe inkosi basi. So a local government, Minister of Local Government, the President, ngakhala President ali kutali, aonepo pa nkhani ya Mzimba, amgawe patatu kapena panayi. When Mzimba is going to be divided, it's not dividing the people's minds kapena kugawa Mzimba, si kapena kugawa Angoni ayi. Tikufuna chitukuko. Kwa chitukuko chiyende bwino, we need to have four small districts ku Mzimba, not imene chili chimzimba boma choncho ayi, palibe chomwe chingachitika. That is number three. Number four, number four is ma arrest, kumangidwa komwe akumangidwa anzathu a chipani cha MCP. That's very right. IMCP ngati akumangidwa, Malawi tisamvere chisoni. Awawa akuluakulu a chipani cha MCP ngati panopa akumangidwa, no one should feel sorry for them. These people didn't listen to us, sanatimvere ayi. IMCP ali mboma, akabwirawa, amumbawa, achimwendo Banda ndi ena ambiri, they didn't take us seriously mmene timazuzula. Timazuzula pa zinthu zenizeni kuti tikonze Malawi as one people, koma MCP took a different direction. Anatilakwira kwambiri a MCP, and my position remains the same. Chakwera also must be arrested. One of the ministers akanamba kumanga Chakwera, ba ministers azisatira Chakwerayo, because ndalama zaonongeka pansi pa ulamuliro wa Chakwera ndi chipani cha MCP ndi ndalama zomwe Malawians will never recover it. Zinapita basi. So these people must be arrested. Ndi anthu ankhanza kwambiri anthu a MCP. Even amene timagwirira ntchito, tinasankhidwa kuti tikagwire ntchito a President athu awa Achakwera ku State House. He appointed us to work at state houses, to work in various institutions, just to torture us, kungotipanga torture kapena to silence us kuti samazuzule, kutipasa ntchito kuti samazuzule, tiziti abwana, abwana, abwana. So when MCP members are getting arrested, they must be arrested. Number five, imfa ya malemu Chilima yena kuti ifufuzidwe and it should never be politicized. Chosani politics pakufa kwa pakufufuza imfa ya malemu Chilima. Tentinene, tenti tiyike chilungamo. Kodi ndege imene Chilima inamupha ija zinayenda bwanji? Tiyambire ku ndegeko, koyendesera ndegeko, mpaka munthu mmene anakafera ku Chikangawa ndi anthu ena aja 8. May they so keep in rest in peace. Maliro a anthu aja anafa ku Nthungwa, ku Chikangawa forest, boma lifufuze without politics. Comrades, good morning.